Шкула ҫӳрекенсемпе пӗр танах ача сачӗсенчисем те, уйрӑмах кӗнеке вулама юратакансем Чӑваш чӗлхи кунне кӗтеҫҫӗ. Шупашкарти Пушкин ячӗллӗ ҫемье вулавӗн центрӗнче паян Тӑван чӗлхен таса тумламӗ ятпа фольклор уявӗ иртрӗ. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ пирӗн вӑйлӑ пулмалла, пилӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр физзарядка тумалла. Сӑвӑ вуласа Шупашкарти 50-59-мӗш ача сачӗсене ҫӳрекенсем ҫемье вулавӗн центрӗнче вӑхӑта хаваслӑ та усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Галина Никандрова воспитатель вӗсене пӗчӗкренех тӑван халӑх юрри-ташшине юратма, хисеплеме вӗрентет. Чӑваш литература анинче нумай ҫул ырми-канми тӑрӑшакан Юлия Зилинпа тӗл пулни те вӗсен асне кӗрсе юлӗ. Ӑна ачасем шыв сыпнӑ пек итлерӗҫ. Ҫыравҫӑ библиотекӑна кӗнеке парнелерӗ. Хальхи пурнӑҫра, наверное, пурте калаҫ, что ачасем вуламаҫ тесе, но эпир шутлатпӑр, что пирӗн ачасем вулаҫ. Пирӗн патне библиотекӑна ҫӳреҫ час-часах, чӑваш кӗнекисене те илеҫ. Чӑваш кӗнекисем халь тухаҫ питӗ хитре. Ачасем те парӑмра юлмарӗҫ. Чӑваш чӗлхи кунӗ тӗлне вӗсем тӗплӗ хатӗрленнӗ. Шупашкар, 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 юрату телее ҫавӑрса, маншӑн эсӗ чи чаплӑ хула, Шупашкар. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.